Durga Piphlana 1960-a ta 69 ten ka thaw suol e, Makundana transfer mission-in a na thawna, evangelist teacher le Mohori sin, 1982 ten ka thaw. Va suol e, Durga Piphlana Pathien sin kai thaw ha, kai bang a, kai mak a, ka ram, ka khuona, Mizorama ka nu ka pa lengna rama, ka na huon, ka pai, machina kai mak ngai, a thara, a hung a lu ret ranga, a hung a, 1982 le na ta, Rahuon a thar ka hung mathui a, ka pai, fishery ni ka hung man chang a, sin ka hung thawn a, khuo ka hung lun a, ka hung a um ret a. A tuka, Pathienin a ha sawn dam ranga ei na dit sik a. Luimawi khuona, Morisora khuona am ni se, Baptist Kuibing ka hung man ding ret a. 1984, March ni 14-na, Luimawia Baptist Kuibing la hung man ding ret a. A tuka, ka snai nei ngai rui ha la ril making a. 60-a han ka snai an thumna Lalzar John an zir a. A nu 62-a, Lalzar Chim. 64-na Lalzar Joy. 66-a han Lalzar Manik. Nai nupang an thum, pasal an thum Pathienin a na pek a. Ka nunghak, ka snai ngai le, Morisora, Luimawi khuona ka hung a um a. Ka snai ngai mi tiet a, Pathienin, Pathien zara a hung a tung a. Dawng a lu le vang a sak a. A sang an ni, 22 ten hung um an zei. An ka nunghak hi 1955-na, an nia ang khatna chang suol e na ta hi kum 60, kum khat sung Pathien zara inmathung thawi khat na leng a. Ka nai ngai le, ringan ruol dam an chima a na siak a, dawng a lu le vang a sak a, hi Luimawi khuona a na siak a. Ka snai ngai, mi tiet a tung una, rabor sana nei una, tusa 16 ka hung pawm. Neimunphuta nai, Ulian Khit nai, Manli, nupang an thum pasal khat. Neimunphut, Lalzarzawn, Lalzarchim, Neimunlian, le Lalzarzoi, Lalzarmanik. Ya, a ruk khi Neimunlian a chu naipang nai te te na a thi a ni na. A tuka tusa hi Pathienin lungkama ka sanai ngai khu 18 an a man pawm. Neimunphuta nai, Manli, Lalzarchima nai, an thum. Michael, Jessica, Kenny, Michael, Pinky, Kenny, kei ma chai kei. Jessica ni mak, Jessica chu ka mui nu ke. Michael-in Jessica ha ei lak. A tuka Pinky-in Pathien iem lui, Pathien iem nawk ei lak sika, a raming, a ramai um rama kinga, nai ang khat a nei u zai a, Jonathan raming a phu u. A ro thar raming ka mangil. A tu chu naipang khi Lalzarchim nai, Kenny hi Chinese nupang a laka Hong Kong-a a um u, a raming Fei Ti a ti na. A tun tena sanai ra ti le dawn um a ka. Vasule, Lalzarzoi hin nai nupang an thum pasal an ni a nei a. A nungak Chunlianhoi le a nai u Uliankhit, Prezi Lalmuanpui, a thuoi le na Anthony, ama thuoi le ta Jairus pasal an ni, a nuk naipang nupang an ni, Ruthi le Johnny. Rebecca. Rebecca, Johnny. A ni na. A tuka chu ka sanai nupang Lalzarzawn. Ama hi Khawsak Ruthar a laka Thangkim. Ama le nai pasal khat tak a nei u na, a sanai Rati Tungluia Thanmual a liem a. A sanai pasal raming hi Lalsanglien a ni na. A nuk ka sanai naipang khi pasal Lalzarmanik. Ama ni se in a nei a. Nungak raming Ruolneichim. Ruolneichim le Manikin sanai pasal Uliankhit a hung a nei u na. Joshua a raming kei phu. Joshua, Theophil, Stephen, Ramthianglim, Jerusha, Ranga, pasal an thum nupang an ni, Pathienin a pek u na. A tun hin an nin in a nei zai a. Joshua han Khawsak nungak a laka a raming Ruatfeli a raming a ni na. A tuka nai ang khat Pathienin a pek un a, Gracie Ramingna phuo. Tuka ka nai pasal an nina Theophilin, Rangkhol nunghak a lak a, a raming Elizabeth-i le Theophilin nai pasal khat a nei un a, a nim, a raming Simon na phuo. Simon ti chu Simon, Simon Peter a raming lem an put a ni na. A tu chu Lalsanglien han nai an ni nei zai a. An thum ei nei a, ang khat tha a nu a kir ret a. Ang khat Rosie, ang khat Moisok Ramingna phuo. A lawma hi tusa 18, bora 10 a ta, ang khat a nu a kir a, kuo a tunin nei pawm an zai, Pathien lungkham nei tung. Ka nunghak le kum 60 kum khat, mutamuti, in ma tung thu khat nei le insung a dawr ha, tusa bora nei hung mu. Ka nunghak hi a sang an ni 17, January ni 12 ni 8 a, hi ramual a mak a, Puma Mansuk rama a lei se zai a, a rui a tang na zui zai a. Ka nunghak nu ka koi hi kum ranga hi Pathien lungkham a, Pakistan mi ring ei na la siak. Ka nai nu panga an ni, pasal an ni, ka tusa 18, ka bora a kuo le hi ramual a kai la leng a ni. Pathien ka man pak. Pathien bawrsang dawr hi nei tung a ni.